Timoroan na'in 15 ne'ebé sei bá servisu iha kompañia Thomas Food International iha Austrália, tenke iha koñesimentu lian inglés. Embaixadora Timor-Leste ba Austrália, Inês de Almeida hateten, kompañia Thomas Food International husi Austrália daudaun ne'e iha Timor-Leste atu halo rekrutamentu ba timoroan na'in 15 ne'ebé hakarak atu bá servisu iha sira-nia kompañia hodi ko'a na'an karau no bibi. Embaixadora Inês de Almeida hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé akompaña husi Konsuladu Onoráriu Timor-Leste ba Austrália Súl, reprezentante kompañia Thomas Food International iha Palásiu Governu Dili, Kinta ne'e. Kompañia husi Austrália ne'e la iha kritériu barak atu timoroan sira tenke preenxe, tanba kompañia ne'e mós fó treinamentu ba traballadór sira molok hala'o servisu. Maibé tenke iha koñesimentu uitoan ba língua inglés, nune'e labele difikulta komunikasaun entre traballadór ho kompañia na'in sira. Momentu ida-ne'e sira dehan sira la presiza be skills, ita rona balu semi skills, skills. Sira dehan sira sei fó treinu bainhira timoroan sira bá iha ne'ebá. Ida mós oportunidade mak sira fó, ne'e foin primeira vez ke kompañia ida fó oportunidade, sira hakarak mós lori ita-nia eletrisista, sira hakarak lori mós ne'ebé ke iha uitoan konstrusaun, sira bolu hanesan tradies. Sira ne'ebé hakarak lori mós ema sira ne'ebé ke halo kanalizasaun. Porque sira la'ós ko'a na'an de'it, sira-nia be fábrika ne'e envolve mós buat barak ke tenke hadi'a eletrisidade. Entaun sira prontu atu fó treinamentu, biar ba se la iha esperiénsia iha ne'e, bele bá hetan esperiénsia iha Austrália. Entaun, por ezemplu, mínimu tenke hatene uitoan inglés. Se ita ladún hatene inglés, entaun ita labele bá. Porque ita bá iha ema nia rain, ita tenke hatene báziku, ita tenke inglés báziku, ita tenke hatene. Diplomata timoroan ne'e mós husu ba timoroan na'in 15 ne'ebé sei hetan konfiansa husi kompañia ne'e atu presta servisu di'ak, nune'e labele taka dalan ba timoroan sira seluk. Tanba ne'e foin dala uluk kompañia fó fiar ba timoroan sira atu bá servisu iha sira-nia kompañia. Ba sira na'in 15 ne'ebé maka agora kompañia ne'e sei prepara para atu bá Timor-Leste, sira mak tenke iha responsabilidade, tenke iha mós devér, atu oinsá bainhira ita bá iha ne'ebá ita lori ita-nia bandeira, komportamentu di'ak, servisu di'ak, komitmentu di'ak. Ohin kompañia fó tiha ona komitmentu ba señór Primeiru-Ministru, katak sira sei haree ita-nia traballadór sira-ne'e di'ak, i sira sei manán osan tuir rate ne'ebé ke iha Austrália fó. Portantu, sei osan sei di'ak. Sira lakohi esplora ita-nia timoroan sira. Entaun, sira mós ohin kontente i sira agradese, tanba ita loke ona odamatan ba sira atu mai foti timoroan sira balu atu servisu iha Austrália. Tuir dadus ne'ebé iha daudaun ne'e, timoroan ne'ebé servisu iha Austrália liuhusi programa Seasonal Worker hamutuk 1000 resin. Agostinho da Costa, GMN.